Ya, ya, xefe. Sin, sin. Durante ne'e, atu kompete iha kongresu ne'e rasik. Ha'u uluk dehan, ha'u nunka dehan katak ha'u forma pakote ho sé de'it. Ha'u uluk dehan katak ba kongresu mak ha'u deside. Ema ko sé ha'u iha kongresu ha'u hatete katak, agora imi asembleia ne'e, imi hakarak fó konfiansa ba ha'u atu kandidata, forma ha'u pakote, agora imi mak deside. Mas ne'ebá ne'e hotu-hotu ema ida la deside ne'e. Depois ha'u hatete, kuandu maun Mari, ou maun Lú-Olo avansa nafatin, ha'u labele kompete fali ho sira. Tanba ha'u-nia prinsípiu ka, ha'u-nia konseitu ne'ebé ke uluk ha'u kaer mak ida-ne'e, ha'u mai, ha'u la'ós atu kompete ema ida, ou sai adversáriu ba ema ida. Entaun ne'e maka, ha'u hanoin katak, o sé, pakote úniku de'it. I úniku, Nolu ho Mari maka manán nafatin. Sem dúvida, pakote úniku ne'e. Ne'e ha'u-nia parabéns ba sira. Ha'u-nia susesu ba kongresu ida-ne'e maka rekoñese segunda jerasaun Komité Sentrál Fretilin. Ida-ne'e maka ha'u-nia susesu. I ne'e la'ós atu rekoñese de'it ha'u Lere, maibé rekoñese ha'u-nia maluk, ha'u-nia kompañeiru sira ne'ebé koitor hamutuk. A partir de Souto Mahudu, Quínico Waigai, Nelo Kadumi Timor, Saki Nere, Hari Nere, Holi Nacha, Pere Malailaka, ya, sira-ne'e rekoñese sira-ne'e. Koni Santana, Taitula, ida-ne'e mak ha'u sente orgullu, i ha'u-nia susesu ba kongresu mak ida-ne'e.